ni'n 17, a oedd mam goffo brwsio gwallt fi, oedd mam goffo helpu fi dod mas o'r gwely, oedd mam goffo helpu fi gwisgo a rhoi sgidiau fi mlaen i mynd i'r ysgol. Fy enw i yw Alice Eklund a fi'n byw gyda Psoriatic Arthritis. Nes i sylweddoli yn gyntaf pan oedd newid fawr yn iechyd corfforol fi ar ôl sort of spel pan o'n i'n 16 a nes i gael glandular fever am cwpl o fisoedd o nes i sort of dioddau gyda fe. A wedyn nath poen jyst dechrau. A nath e jyst dechrau yn sort of bus fi a just mewn un llaw. A nath y bus jyst dechrau chwyddo a ni jyst fel, okay, falle fi wedi cwmpo, falle fi wedi brifo rhywbeth. A wedyn nath y poen dechrau sort of symud o gwmpas y llaw, wedyn ni ddim yn gallu symud, un fus, 2 fus, 3 fus. A wedyn nath y poen jyst dechrau symud o gwmpas y corff, yn cefn fi, yn coesa fi, trod fi, sort of gwddf fi. Penderfynon ni i dalu, i mynd i weld rheumatologist yn Gaerdydd. Hes i mewn, nath e jyst edrych arnau, edrych ar croen fi, symud cwpl o bethau o gwmpas, a just mynd, yes, you've got psoriatic arthritis. And I was like, oh, okay. Oh, right, okay, so mae'r peth huge ma newydd digwydd fi o fewn 20 munud ar ôl blwyddyn o delio gyda poen. Nath o ddeud yna, a wedyn penderfynu roi fel steroid injection mewn llaw fi. Ges i bloods, ges i popeth, a wedyn just gadael. A nath o ddeud, na i weld ti wythnos nesaf, fi'n mynd i edrych ar ôl ti nawr yn Gaerdydd. Fi'n cofio just ffonio bobl, a siarad gyda pobl, a siarad gyda mam gi fi oedd hefyd yn delio gyda fo. Achos hi oedd yr unig berson oedd yn gallu deall beth oedd yn bod. A yn 17 mlwydd oed yn teimlo yn union fel mam gi, yn teimlo yn union fel hyn person. Mae wedi cymryd spel i fi i beidio teimlo fel yna. A nawr sort of teimlo ti'n bach mwy fel, just hwn yw'r reality fi. Oedd e'n really anodd fel person ifanc i beidio gweld pobl oedd fel fi yn delio gyda fo. Yn enwedig gyda problemau croen, mae fe mor anodd fel person ifanc i delio gyda psoriasis ar gwyneb ti, neu ti ddim yn gallu mynd mas yn yr haf mewn shorts achos mae psoriasis lawr coesau ti. Felly mae siarad yn really bwysig, mae cysylltu gyda bobl yn really bwysig, ond fi yn deall bod yn really anodd. A dyna pam mae fe mor bwysig i gael lot fwy o ymwybyddiaeth am hwn. Mae yna lot fawr o wahanol fathau o normal yn y byd, a mae'n hyn bryd i ni wybod ni, a bod pobl yn gallu teimlo'n gyfforddus i siarad am be mae bywyd nhw fel, a beth mae bywyd normal nhw fel. Mae yna meddyginiaeth lle mae'n gallu helpu joints chi, ond dyw e ddim yn helpu'r croen. Neu mae yna stwff sydd yn helpu'r croen sydd ddim yn helpu'r joints. A mae wedi bod yn broses o goffod dewis pa un fi eisiau delio gyda llai. Nes i cyrraedd pwynt lle o dim psoriasis da fi o gwbl, ond o'n i'n bron yn methu cerdded. Fi'n credu fi wedi cyrraedd pwynt lle fi'n gallu delio gyda tyma bach o psoriasis jyst i gael tyma bach mwy o ryddid o ran sut fi'n gallu symud. Pob eiliad o'r dydd fi'n teimlo poen. Mae yna poen yn rwle. Allai fod yn fach, allai fod yn fawr, ond mae yna poen. Fi'n codi bob bore a sort of wneud check-ins bach a gweld, okay, be fi'n gallu wneud heddi. Dwi ddim cweit yn gallu planio bywyd fel pobl eraill, oherwydd fi goffod meddwl ar y ddiwrnod, okay, ydw i'n mynd i gallu cael cawod heddi, os digon o egni da fi i gael cawod. Achos dwi ddim cweit just stwff corfforol o ran mae llaw fi'n brifo heddi, neu mae coes fi'n brifo heddi. Mae yna cymaint o bethau eraill sydd yn mynd gyda fe, fel brain fog, fel anghofio pethau, fatigue massive, a pethau meddyliol fel iselder, byw gyda y teimlad na, ond mae rhywbeth fel hyn gyda ti trwy'r amser. Fi wastad yn trio dangos fy mod i'n gryf, fi wastad yn trio dangos fy mod i'n bod y gallu da fi i wneud unrhyw beth, a weithiau fi goffod sort of checo mewn dy hunain a deud, Alice, ti ddim gallu wneud popeth, a ti ddim goffod wneud popeth, hwnna yw'r peth mwyaf bwysig i fi. Yn enwedig mewn bywyd creadigol, lle mae lot o sgwennu, lot o cario stwff, fi wedi peintio sets o'r blaen, a maen nhw wastad yn anodd, a fi'n credu fi wastad eisiau trio sort of pwysio trwyddo a wneud pethau. Fel person sydd yn cwrdd â pobl bob diwrnod, a pobl newydd trwy'r amser, maen nhw wastad eisiau siglo llaw. A mae fe'n rili anodd mynd at person a deud, dwi ddim yn gallu siglo llaw ti, achos mae'n brifo, a fi wastad jyst yn neud e. A fi wedi bod mewn sefyllfa lle fi wedi siglo llaw rhywun,
A wedyn treulio cyfarfod cyfan jyst yn dal llaw fi oherwydd oedd e'n brifo. A anghofio unrhyw beth o'r cyfarfod na. Fi byth yn gallu dweud fi'n dioddau gyda arthritis, ac os fy mod i, fi'n byw dy fe. Fel focal point bywyd fi yw ddim bod fi gyda arthritis. A fi eisiau pwysio heibio hwnna. Ond hefyd fi goffod ffindo'r lle fi yn esbonio i bobl, fi'n byw gyda rhywbeth a ti goffod gweld e. Fi wedi cyrraedd pwynt nawr fel oedolyn lle oedd cwestiynau nath gael ei gofyn i fi pan o'n i'n ifanc nawr yn bwysig. Fel y cwestiwn o wyt ti eisiau gwybod os mae'r afiechyd yn mynd yn waith neu aros mewn fe. Yn yr un trafodaeth nath nyrs siarad gyda fi a mam fi a dechrau sôn am meddyginiaeth a sut mae'n mynd i effeithio os fi'n mynd i gallu gael plant. O'n i'n 17, yn amlwg o'n i ddim yn meddwl am gael plant, oedd mam fi reit na, o'n i ddim yn meddwl am hwnna o gwbl. Ond nawr fi'n 27, newydd dyweddio, a fi'n dechrau meddwl am, beth mae bywyd fi'n mynd i fod fel os dwi yn mynd i gael plentyn? Ydw i hyd yn oed yn gallu cael plentyn? Os fi eisiau cael un, byswn i goffod mynd off meddyginiaeth fi am 9 mis. Ydw i'n gallu delio gyda'r poen nawr ddydd i ddydd, jyst i dod â person newydd mewn i'r bywyd, sydd efallai yn mynd i dioddau jyst fel fi. Fi'n credu mae'r 10 mlynedd nesaf yn mynd i fod yn hollol wahanol a fi'n mynd i goffod gofyn am help. Fi'n mynd i goffod gofyn am gymorth a dod i'r pwynt lle mae hwnna'n a bod fi'n barod i wneud hwnna.